akho nto uThixo ayixabise njengomphefumlo womntu. That is why uYesu wathi bafundi bakhe hambani niyokushumayela ivangeli all over. Nijikeleze umhlaba wonke nishumayela ivangeli. They can humble themselves. This is talk phambi koThixo. Uthi zonke ezinye izinto usenzela. Uthi I will hear from heaven, and I will forgive their sin, and heal their land. Ngizixolele izono zabo, ngiphilise ilizwe labo. Kabe ngazithoba phansi kwesandla sakho, ababizwa ngegama lakho. We are so busy, sonke sibusy. Ukube nalo nje ixesha noma i-3 days uthi ngifuna ukuhlala noThixo le 3 days anida sizazivalela apha khe ngithethe noThixo ngive ukuthi uThixo ufuna uba mamthini. No, sibhizi sonke sileqa into esingayazi. All of us were very busy. uThixo uzamva izinto zethu ziza phambili. Siyayiguqula ngokule intando kaThixo because uThixo ufuna senze ngale ndlela thina senza ngale yethu indlela. Uthi I will heal their land. Akaqoka uThixo ilizwi lakhe xa elithethele linyaniso. Angaliphilisa leli lizwi uThixo if only we can humble ourselves. Aqolele nezono zethu. Abantu abathola uxanduva lelokishini lonke nabantu abangakholwa sithi. If ethola thina will fail, yonke enye into izothi it will come crumbling down. Can we heal their land? uThixo akaxabana. Unakho uzenza zonke izinto afuna uzenza. Thina are we willing ukuthi ezinye izinto sihlukane nazo and forsake those things esizithanda kakhulu. Sikhe senze intando kaThixo noma kukayi-1 for the sake yemiphefumulo engazani naThixo. Ukuthi xa uJona esibhedlela ubona usizo lusesibhedlela. Bona abantu abakhulu indlela abaphatheke ngayo esibhedlela. Kuba buhlungu. Bone labantwana abahlala esitradeni, bone labantu abahlala esitradeni. Amanazi ndawo. Wena ufudumele phansi kwerufu, uthi into oyithandayo. Laba abantu abananawo namanzi. Yonke laa nto kufuneka ithwale sweet ngomthandazo. Siyokhalela uThixo. Noma singasoze siziguqule zonke izinto, but you can make a difference. Apho ukhoyo yenza umahluko. Ungabi kuloo ndawo uphinde uhambe ushiye kunjengoba uthole kunjalo, yenza umahluko. uThixo wakhe wathetha apha ngosinyeke isinyeke. Wathi apha ehamba khona ushiya umzi. Funeka kuhamba khona ushiya umzi. Bayazi abantu ukuthi ugqithile apha. Ufikile apha. Bangabuza ngubani
asifasti because akho nto ishiyile. Ininzi into ongayishiya. Ngashiya uxolo, ushiye uthando. Ushiye yonke into omthandayo, ushiye ilizwi likaThixo. Something must happen apho ugqithe khona. Hey, kuyabonakala ukuthi uhambile ukhensi uba akasekho usiyamkhumbula. Makaphinda kuwe. Bayamlangazelela because ukhe wagqitha watyala washiya something. Noma soze sigqibe lonke ilizwe, but we can do something. Ikhona into esingayenzeka. Amen. Uthi, I forgive their sin and heal their land. Now my eyes will be opened and my ears attentive to prayer made in this place. For now I have chosen and sanctified this house, that my name may be there forever, and my eyes and my heart will be there perpetually. As for you, if you walk before me, as your father David walked, and do according to all that I have commanded you, and if you keep my statutes and my judgments, then I will establish the throne of your kingdom, as I have covenanted with David your father, saying, you shall not fail to have a man as a ruler in Israel. If only singamfuza udala, silandele emkhondweni, sizobe sithetha nabefundisi sizolo sithetha ngomlimandlela. Uba ezintweni zonke singawulahli umlimandlela. Because utata la mlimandlela sishiyela wona, ufumene kuyise ezulwini moya engcwele. Wawushiyela thina, uma masambe ngoba iyona nto lezo kusenza uba masibe nempumelelo. Mlimandlela. Watyhilelwa nguThixo laa nto utata ishiya nathi uba masiyilandele, ngoba wayesazi uba ubomi bethu bonke if at all silandela on the footsteps sonke soba nempumelelo. Ungayitesheli. Amen. Sifuna ubuso bukaThixo sonke njengoba silapha sijongene nale nto esithetha ngayo, sekuyinto esithetha ngayo le anniversary. Sijongene nayo, ifuna sonke singene ejokhweni, senze ntoni, sithethe ntoni, sicinge ntoni, sibambisene ngobunye. Bazawuba khona ukubhorela ecaleni. Asilandeli loo nto le, sijonge kule nto siyenzayo. Amazwi ayengibusisa behlele enhliziyweni yami le yokuthi uba abantu bama babizwa, if my people, ababizwa ngegama lami, ababizwa ngegama lami, yesiclaima singabakhe sibizwa ngegama lakhe. If we can humble ourselves, uthi ngizobaxolela izono zabo, ngixolele nomhlaba nabakuwo. Unyanisile ke uThixo ngoba unguThixo. If at all siyakholelwa kwezinye izinto, nakule masikholelwa ukuthi uThixo kenzile. Ungathuli apho uhamba khona. Thetha ngalo Yesu. Asiphiwanga ngesonke. Kodwa ikhona into ongayenza, umoya engcwele angakufundisa yona. Uba ukwazi ukumzuza umuntu. Noba usosithethe, kodwa ikhona into uThixo ayibeke kuwe ongayenza
kuba makazuzeke nalowa even your next door neighbor naye angazuzeka ungathethanga naye kodwa bona ihambo lakho nendlela ohleli ngayo nendlela othetha naye ngayo uyakwazi ukuthi xa usukile phambi kwakhe athi ayiwandlela umuntu ukuthi into okhulile uzawuthatha unothixo ke lo muntu akusenziwa zisenzi ke imithandazo yasemakhaya ukwenziwa imithandazo emakhaya because singene sisuke sababhizi kakhulu sisereyisisini sifuna yonke lento we want to have it all iyasilela ke into kathixo ngoba lokhu sileqa izinto zalapha ehlabathini ngifuna indlwenhle alisuthiliso ngifuna ibathroom enhle ngifuna ikhabhathi ngifuna imoto ngifuna u-extenda ngifuna ithali yonke lento uyayifuna and ke ngoba ingqondo yakho it's-focused kuloo nto uthixo yena lapha uzawuya kuye xa uthixo makangincede ngifuna ukuthi uyamfuna yena xa ufuna ukufaka untanga xa usolufakile uthango so-right awusengenje udlulile ufuneni all we want zii-benefits asifuni ukuyenza intando yakhe because intando kathixo is going to cost us asingabobonke abathi inkosi bakhona bakathixo fundise befuna ukumayelana nelo lizwe athe zami izimvu ziyaliva ilizwe lakho akho nomnye ozihlutha esandleni sakho uphume kule ndawo uthi uthixo uthethile nami bonke laba bantu abathetha nabathethiswa nguthixo kodwa uthixo ikhona into engiyizuze uthixo ayithethe nami ekufuneke ngiyenzile ukubona le nto umoya ingcwele akuqalele ukuthi yenza ukuthi ube stubborn because kaloku usomjwayele awusamoyanga sisamoyiki uthixo mamtsho njalo ndibani uthixo sisamoyiki kanti utata wathi moyike uthixo abanye abantu babizwa ngekafala siyakuthanda benokuqala sithi siyahlukela indlela omhle ngayo ulapha khona ngokunxuluhle kodwa uyahlupheka uyakwazi ukuhlupheka kakhulu sifunda ukubonga emva uthixo senzelayo simbulele uthixo siyityale le nto nasebantwaneni bangacabanga ukuthi izinto zonke ziza lula teach them yenza umahluko empilweni yomntanakho athi noba sekemdala athi ngiyambulela umzali wakhe akasazayibone ngoku ngoba usesemncane akasaza understand but phambili uzokubonga mhlawumbe songasekho nasemhlabeni athi ngiyambulela umzali wakhe owayehashi
because ngiyilento ngiyo nje sisandla sakhe isiqatha. My people, go back to God. Siphume kuthi nasesihlabathini sibuyele kuThixo. Amen. Amen. Go. Nasebhasito ungabulisa umuntu uthethe naye. Everywhere. Tata wathi pulpit all over. Pulpit asoyile yodwa. Ikhona ipulpit nasebhasini, nasetraining, nasenjoli ikhona ipulpit. Ufuna ukuvula umlomo. Amen. Amen.